Aizol North 2 ZPM Block 1 Voin Khan Bial to MLA Minister Dr. Vanal Thanate ina Local Council in Tlin zo taka an Bial chunga ZPM in seat somthum pakwan la ka wanga pathian nena lom thu soina hun an buat sai hemi chungchanga ZPM party in thu chwa siama an tarlan danin Aizol North 2 hwam chunga hian veng pakwa omin tun Local Council in Thlana hian seat somnga pakwa a ZPM in seat somthum pakwan la a Local Council in Tlan masa Aizol North 2 hwam chunga ZPM in seat li la in za paruk point pasari chau achanga tuna ero za somruk paruk point pakhat line ne an changta ani lom thu soin khoma hian bial to MLA Minister ni bok Dr. Vanal Thana chuan thu soin Aizol North 2 bial in result cha an nei na chanchu pathian mal somna don le party workers te an tan rual na le an thorim na ba ka an lama chang mi puite wang le ZPM policy wang liao ani thu soya dikna rin omna ne na pathian ram thlen na tura chan an lak chu apoimo tak zeta ZPM Local Council te chu antai matura ni a midang zong ai thokrim tur an ni thuasoi in khomi Aizol North 2 Block President Pukelal Ro Thiang na kai shwaya pisil chandimi dami IMC Ward number 3 Corporator le Puje Kelal Dong Zwala Zitco Chairman ten Antel Puibok Aizol North 2 Block ZPM in Local Council in Tlana na an chana wangalom thu soina an buat sai chubial to MLA School Education Minister Dr. Vanal Thana na manpui in khoma hian Aizol North 2 bial to MLA Dr. Vanal Thana chuan an bial chunga veng pako oma Local Council seat somnga pakwa a oma tuna Local Council in Tlana ne zo ta ka khan seat somnga pakwa omzinga seat somthum pakwa a ZPM in ne na an changa Local Council in Tlan masa a ZPM in seat li an lak ai chuan na satakin ma an sona ne na sang takan chan thei chan chu pathian le party ta na thanem ngai taka thok tu te le mi pui du sakna ba ka ZPM party policy wangani thu asoya Local Council than thar te chu dikna le rin om na nen pathian she chunga na thok tura cha in midang zong ain an thokrim turani ati in khomi Aizol North 2 Block ZPM President Pukela Ro Thiang na kai shwaya Zitco Chairman Puje Ke Dong Zwala le AMC Ward number pathum na Corporator Pisilal Chandami te po in an man puyani